Uyabona Makapa, kulo gqudu nimenzayo sinijonge ngeliso lokhozi. Siyibukana into niyenzayo. Singabantu bengingqi noHome Affairs uqobo lakhe sinijongile. Thina abantu bengingqi sinijonge uqala apha Disemba kulo mosho wenu ke. January, February, March. Kwabe bavomitha abantwana bethu namankazana wethu enwatyileyo namke emva koko niza kunye. Hayi ndifuna unixelela. Kusuku kubhekwe eHome Affairs uqobo ke ngoku. Nosispriti pawuze sinalo banijongile. Iibirth bazawuzenza zenu. Kamandi ke kuyabuzwa ngoba ngubani uyise womntana. Hayi, kubhuti Andile Mankomo. Kubhuti bani? Kubhuti Andile Mankomo. Uhlala phi? Hayi uhlala eKapa. Next. Hayi ndiza kunye wo. Hayi. Lumkani Makapa sizawunibamba kakuhle. Siyithumela kula Kapa emva kokuba umosho abalenzileyo apha Makapa, izisu eziphumileyo ezivezwe ngoHome Affairs zinga. Ingathi nganibetha ke ntanga nijongi hey.